Lungdam huai zet e, Sunsia i khawm lih laitak ung e, a ni nihna 2025 Saimun khuatang Pathian nel ah lungdam thu satkhawmna a ni nihna December ha ni 30 ni sun zinglam hun caan ah Pathian thu zilkhawm cengten, Sunsia ei khawmna nei liung hi. Lungdam huai zet e. A ngampi uh buainak lakah Kawlngam sung u le nau tampi ngalta in mai khua, mai inn, mai umnak munah hei um thei ngawh a hun caan man lih laitak Saimun khuatang kum khat sung a nget le kutna uhte Pathian in lawhting tik in i mah thusia lasia um bawng ngawl no in hiti bang a Pathian nel ah Saimun khuatang huap a lungdam thu satkhawm theihnak hun le caan phate a neih theih hangin, biak Pathian uh lakah lungdam thu hilh ung a, mah ti bang leng bok a, neih le siah phar zet a piatu Pa Hang Khup i huh mah vang, tampi lungdamna nei ung hi. Mailam ah a deh a bawlnak ah, a zei a phehnak ah Pathian in lawhtinnak muicu thupha a let sawm, a let za, a let thawng tianin piaksak lai ta hen a, kei muh i thungetnak le kei muh i venghawng a deihsakna khin ahi. Lungdam zet ung e, hiti bang a sunglawi zet e, Pathian in Saimun khuatang, Saimun khua mi le sate umpih a, thusia lasia buainak lakah i mah haksatna buainak um bawng ngawl no hiti bang a umpih a, tuangtipnakte ni khat nung ni khat lawhting tik to pepel no a, Pathian in phabel a khuakhansak e, lungdam zet ung e. Tampi ei vana, tampi ei vana. Tampi ti vana. Vai vai ei va. A site thucun te hih bu sung, hih bu sung tua. A site u pa pawl na pa pawl khen duk to ti ven. No mi na bung lak ngem ngai ko da um duk to ti. Nangmah bebel cua na bung te umpih bang um hem ma nang khawng mai nge umpih sisi. Tampi ei vana, kham zet no ei vana maw. A site thucun te na hih bu suak paih tu ke. Let me do ball. Let me Tampi ei vo, khangai tangval pawl. Tuni Pathian thu zilkhawm ni, ni dawlbel ni, a cen ni, lungdam huai zet ei, mikai vang tam zet ei, sunglawi zet ei. Neih le siah sum le pai phar zet a piatu Pa Hang Khup te innsungsang pumah lungdam zet ung ei, hiti banga khua le tuite Pathian thu vei zet a sum le pai neih le siahte it viang ngawl a phar zet a piaksuahna khawng humah niubel pan ngengbel a innkuan sungsang nunna khawng Pathian in thupha a let sawm a let za tianin piaksak ta hen ei. Lungdam zet ung ei, hitiangin sunglawi zet ei, mihing cu 300 400 lai kim to leh bok zo ei. Tuni mi sunglai te, tuni mi tam le ya dong e. Cen ni buang te cu. Tam zen oi vo, tampi ei vo na. Mai. Mun dang gam dang pia cuan li ha tuk to ve.